Horas madihita saluhna Oras. damang dainang hahaanggi nahin holongan di bagasan Yesus Kristus nama dohoti parmingguonon di bagas joron itu hata manang na di bagas tabe tapuji mat taparade maroha dok pikirata lau marsobatu adopan itu hata parjolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji batuhat tamarid de mahita sa buku ede nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite gorni debata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni to di parbadia, na tumapalangit dohok tanoon. Amen. Dialo debata do akan najuka roha, alay dilehod do asini rohana, tu akka naseret marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha na sumurong. Di pangidoroham nang mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalan na dibain homa nungguli rohanami, asa hutad hami hatu aun sogot, di baheni hupa serep hami manuaing rohanami mangido sian ho, selehon matodim na badia itu hami, asa porsea hami, diholong ni roham di hami, say hutangon hami masoaram, na mangapoi hami ditiki para si rohaon, nuaing, asa sapang hami tuhanguluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
karoha na timbo idi patutoruho ala sudena serepi paroha ido nasai diasi ho parhatana gogolitanom dihagigihon rohami sude nadangoli ditatapohape nang urupanmu akai toto Tangihon hamu mapati sian hatani debata imana tersurat di Galatia 5 ayat sada songonom madidok disi asa saut malua hita ubahenna di palua Kristus ihita hot mahamu jongjong atong jala unang be olo hamu patu duhon ni auga parhatu banon ido sahatna atong mertangyang mahita mangidogogo siat tuhata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho partu patimi amin. Tapaserep jalata poduk marohatta dia dopan ni debata laho manopoti dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami na roai dang siang nang sian pakation nami na soture ro di pangolion nami di hisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai na tarsosol bagi dohami nuaing alani asima roham di hami ale di bata nami pardengga basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sama dosa nami saluhukna jala surum atau dimpar badiai tu roha nami be
asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goran doho habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan na sorasuda na pinar bagabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringo tuhasasan ni dosata. Songonon dohana hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonang pihamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu masian ahu. Aina labok doahu jalan naseret maroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok doagaku. Jalan yang dohot nahu papor satot Tuhamu hasangapun madi dibatan di gijang. Amin. Masa asiroha midasi pardosa Yesus domanesa dosa sasudena nagogo mudarna mamitorita aka asiroha masa di pardosa. Hatani dibata epistel turpuk di hari mingguan imana tersurat di 2 Musa 4 mamuka ayat 10 sahatu ayat 27 tajahama margati sori di ayat perpudi rab kita majaha dungi laho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai dirok matuibana ua luas ma'ahu laho asa mulak ahu tu haha anggiku akana di Misir asa huida manang na mangulu do pinasida dungi nina si Jetro matu si Musa laho maho mardame-dame dungi nina Jehovah matu si Musa di Midian lao maho mulak tu Misir ay nunga mate sude halak aka natumahi hosam. Jadi dibuan si Musa majolmana doh aka anakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Misir ditiup si Musa huhut tukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi nina Jehovah mamuse tu si Musa ingot malihamu mulakmu tu tano Misir patu pahon huhut halongangan di jolo ni Raja Firaun akan nahu pasahat tu tanganmu alai angguahu patakangokku marohana asa unang di luas bangsoi laho. Dungi dohonomu matu Raja Firaun songonon hatani Jehovah anakku siahan do Israel alai hataku tuho loas ma anakku laho asa dioloi ahu molotung majua ho mangaluas ibana idama saibun hokku do anak buha bajum ido sahakna martua ma na tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amin. Palua dogoarmo saut malua tondiki Nazarat tening si boli
kon segabay non mi goar mi Tuhaki hola di do endeki goar mi Jesus ki do pamalu prohaki Dehon magoana burjo hati dakoni mai masa hati tasogo laso mompa Tuhani goarmi Tuhaki holarido endeki goarmi Jesus ki do pamalu prohaki tahatidak ko mahaporsiautai songon nahinatindak ko nidong atas sahaporsiaw di sedok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan nat mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanan itu Tuhan di si Maria na gabi-gabi asiaton di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus na mata tarpajul di bana di hau pinarsilang na tua tubanutoru dong ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manay tu surgo lauhun lutus yaman di debata Jehovah amanay pargogo na satu dosani disima ibana pemamula sugo tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan na badia dohok di asasan di dosa dohok di hatai na mandok mula mangulu sugot daging ni halak naong mate dohok di hanguluan na sora suda amin. Tabi kemah titing namasa di huriatta. Titing namasa di HKBP Sutoyo, Minggu tanggal 15 Agustus 2020 sada. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, ima minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis. Topik minggu, debata na paluahon. Na paduahon, tikting parbagason, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon Erikson na 70, anak ni Amata Effendi na 70 nahinan, tubuh ni Inata Hot Maria Boru Tambunan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Cipinang Asam. Dohot Oroana, Devita Putri Boru Tambunan, Boru ni Amata Ruston Tambunan, tubuh ni Inata Albine Dita Pratiwiningsih Boru Pardede, ruas ni Gereja Kristen Indonesia Pondok Indah Jakarta. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 4 September 2020 sada di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, masuk pukul 8 WIB. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon Victor Hasudungan Sitinjak, anak ni Amata Saud Sitinjak, tubuh ni Inata Mahda Rohana Boru Sitanggang, ruas ni HKBP Resort Srengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta. Dohot Oroana, Novi Dayanti Boru Tambun, Boru ni Amata Edison Tambun Nahinan, tubuh ni Inata Derlina Boru Hutasoit,
luas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor gang 45. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 4 September 2021 di gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Patoluhon ruas napida. Mulai sadarion Minggu tanggal 15 Agustus 2021 nunga pida huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Rumondor Astra Winata Sihotang. Inangi Sri Omega Borunenggolan dohot sada dak danak. Pida huria tu gereja HKBP Sinta Nauli Resort Immanuel Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Paupaton sektor Parhalado melalui Zoom. Sermon Parhalado melalui Zoom. Setiap hari Selasa Borngin Parhalado HKBP Sutoyo, patupahon sermon Parhalado marhite Zoom meeting. Mulai pukul 10 siawib, link dibagihon 30 menit adorang so mulai sermon. Palimahon, parmingguan dibagas. Hobar tu perpanjangan ni PPKM darurat level 4 sahat tu 16 Agustus 2021. Dohot arahan ni Menteri Kesehatan, Gubernur DKI Jakarta, dohot Praeses HKDP Distrik Walu DKI Jakarta, marhite surat naung jinalo taringot parminggon di gereja, paboa ibadah Minggu HKBP Sutoyo tanggal 15 Agustus 2021 dipatupa secara online live streaming jala tayuton ma di Bagastabe ibadah Minggu tanggal 15 Agustus 2021 di gereja Masohot Majo. Ibadah Minggu boi mata yuton marhite channel YouTube AKBP Sutoyo di pukul 10 WIB bahasa Batak, dohot pukul 15 WIB bahasa Indonesia. Songonima pinasahat boa-boaon tuhita ruas ni HKBP Sutoyo dohot ruas tamu toktong mahita menjaga kesehatan tabe jala tahiton ma protokol kesehatan. Tatangnya koma asa tumibu salpu sait koronon di pasu-pasu Tuhan mahita. Paunopon parmingguan di gereja. Hobar tu perpanjangan PPKM level 4 sahat tu tanggal 10 Agustus 2021. Kegiatan ibadah di gereja nunga boy dilaksanahon dohot kapasitas pengunjung 25% sian kapasitas normal. Tanggal 22 Agustus 2021 nungai boy hitam marminggu di gereja HKBP Sutoyo. Jala maksimal 400 halak naboi mandohoti ibadahi tu sahali ibadah jala ketat mengikuti prokes. Huhut memake 2 masker, manang masker ganda. Jadwal ibadah di HKBP Sutoyo mulai tanggal 22 Agustus 2021 sada ibadah pukul 6 WIB bahasa Batak umum. Paduahon pukul 8:30 WIB bahasa Batak umum. Patoluhon ibadah pukul 10 sada WIB bahasa Batak umum. Paupaton ibadah pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia umum. Palimahon ibadah pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia umum. Papituhon pelajar sidi reguler. Mulai hari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021 pukul 10.06 WIB dohot Minggu tanggal 22 Agustus 2021 pukul 10.00 WIB dohot saterusna.
Pelajar sidi reguler HKBP Sutoyo mulai belajar sidi marhite Zoom meeting. Pinangidoma tuakana toras asa dilengkapi huhut didampingi aka pelajar CDI dina mandohoti Zoom meeting. Pawaluhon, pendataan jemaat terpapar COVID-10 sia. Hombar Tupangidion Sian Distrik Walu DKI Jakarta, pendataan taringot turuas nahona COVID-10 sia di gelombang napa duahon di bulan Juni sahatu sonari. Pinabotohon turuas dohot parhalado nahona COVID-10 sia, asa dipasahat ma datana tu situa sektor nabe. Di saluhut nai jumolo hupasat hami mauliate. Tuhatama namangaleon hama malum nina sahid dohot hahipason tuhita saluhutna. Pasiahon pertanyaan sektor live streaming. Patupahon ni huriata do pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis tanggal 10 sia Agustus 2020 sada masuk pukul 10 sia 30. Nah hina suhuton ni pendeta dot parhalado HKBP Sutoyo. Pinangidoma tunamaka suhuton pendeta dot parhalado asaro mandohoti ibadahi. Jala ruas na di sektor-sektor, boima mandohoti ibadahi marhite channel YouTube ni huriata. Link ibadah pertangannya ni disagihon situa sektor 30 menit andorang so dipuka ibadahi. Marsangap ma debata. Pasapuluhon. Boa-boa turuas taringot tu iuran. Nunga di pabotohon huria marhite titing sop kopi naung ditongos tuhita marhite WA group huria.sektor B. Dibaheni pinangidoma tuganup ruas asa taparohahon mak goar tabe molo adong nasala manang na ikon si patureon asa tasukun matu sekretariat ni huriata. Napa 10 sadaon barita habot ni roha. Nunga jumolo maruju ngolu ruas di huria. Sada Togar Manalu manang opung Ruben Doli. Hari Senin tanggal sia Agustus 2020 sada tutup umur 64 tahun. Hina baluhon ni inang Polorida boru simbolon sian sektor Kampung Baru. Paduahon Insinyur Botor Rosu Huta Barat manang opu Isabella Doli. Hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 sada tutup umur 77 tahun. Hina baluhon ni inang P Rumondang boru manulang sian sektor Penas. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Pasapuluduahon sumbangan. Di jalo huriatodo sumbangan bunga ni altar tuminggu tanggal 15 Agustus 2020 sada sian calon pengantin Erikson Napitupulu Dohot Devita Putri Boru Tambunan. Hamuliateon siala denggan mardalan partupolan nasida di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani. Lau pasikopon titingon boi mata jaha di titing PDF naung disagihon huriata. Songoni masa di titing ni huriata di minggu sadarion di pasu-pasu debata mahita salihutna. Botima. Tapara di marohata tumangihon hatani tuhata mari di mahita siap buku ede nomor 417 ayat sada dohot ayat tulu.
Tuhan wato ibadah buas pangalehon tuho hasonan toto sando siang hol somalua nang siang biar musude sonang nang lahon nang artua makirim totong surgoi. Damini debatana sumurung sian saluhut roha di mana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Abo kamanami ruas ni Tuhata nama dohoti permingguan di tonga-tonga di bagas coro ni Tuhata suang songoni namangi huton parmingguon marhite live streaming di minggu pasapuluh sadahod dong Trinitatis di pakulingi hatani Tuhata dohita sian Evangelium Yohanes bidualu mamukama ayat 30 sahatu ayat 36 Ujahama dihita taparwahoma didokma hatana songonon asa dinama kata honi ibana torokma gabe porsea di ibana dungi didok Yesus ma tuaka Jahudi naung gabe porsea di ibana molo mian hamu di bagasan hataku sitong mahamu siseaku dungi tadaw munama nasitongi jala paluaon ni nasitongi mahamu jadi dialusinasi dama ibana ni nama pinoparnisi Abraham dohami dangdung hami mangadop dihalak buasa dohonomu paluaon mahamu dungi didok Yesus mamangalusi tutu si tutu do nahudokotu hamu hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa dada totong hot di bagasan anggo hatoban anakido di si totong molo di palua anaki hamu namalua si tutu mahamu ido sahana di pataru topik minggu dohita di bagasat tikion debata napaluahon Allah yang memerdekakan hobartu topik ni minggu tasadarion adong pengakuan manang pangukuhon bahwa haluaon manang kemerdekaan ni sasitongna si lehon-lehon manang anugrah ni debatadoi di ngolu ni hita jolma suku-sukun ahado haluau ni apakah itu kemerdekaan mangihuton Kamus Besar Bahasa Indonesia lapatan ni haluaon manang kemerdekaan ima sada kondisi manang sada keadaan nang malua ibana sian parhatobanon nang malua ibana sian penindasan malua ibana sian tuntutan parhatobanoni dang terika be ibana oleh sesuatu apapun yang mengikat dirinya tetapi dia sudah merdeka manang malua asa sada bangso na tartaban di hasiholido asa malua bangso isian penindasan di bangso na manaban ibana sada halak na diperbudak sada tuan di hasiholido asa malua ibana sian perbudakan manang parhatobanan di tuan nai
Lausido hamu akamang dohot tamuinang di tanggal 10 itu nanaing ro sahak ma negara Indonesia naung 76 tahun malua sian penjajahan Belanda. 350 tahun mahita terjajah. Dang boy hita manutuhon sikap, dang boy hita mandiri songo sada bangso ala memang hita diihot bangso na asing ima bangso buladday. Asa bangso na tartaban manang bangso na dijajah, iko bangso na menjajaido na manutuhon perdalanan ni bangsoi. Alai molonunga malua manang merdeka, boima ibana mandiri menentukan tu dia do perdalanan ni bangsoi. Asa halak na malua manang halak na merdeka, dia adalah orang yang mandiri, yang menentukan sikap doho tanggung jawab penuh di bagasan nguluni ibana. Tu dia do ibana. Aha do naing siulahonon ni ibana. Jala dia do tanggung jawab naiko siulahon doho si pertanggung jawab ponon ni ibana. Asa mauliate do doho nota tu debata molo dilehon haluau di tonga-tonga ni bangso tahun. Saluhu do bangso di Portibion adong Independent Day ninna kan. Kemerdekaan bangsa alaya dong do bangso nasu terjajah. Adong do bangso nasu dijajah bangso na asing. Salah satu contoh rupa ni negara Denmark, negara Thailand, negara Jepang dakya dijajah bangso na asing. Ido balua do nasida sian aka penjajahan na asing. Boy nasida manutuhod dirina gabe bangso na mandiri nasida. Lausido di bangsota di umur 76 tahun tu tanggal 10 Agustus di hari Selasa nga bangso na mandiri sa sitong na hita ala hita do na manutuhon pardalanan ni bangsoi. Ala ni mahamu akamang dohot tamuinang di bagasa turpukon Yesus ingin memperkenalkan haluaon mangihuton konsep Yesus Kristus itu sendiri di bagasan Injil Yohaneson. Bahwa Yesus memiliki konsep tersendiri tentang kemerdekaan itu. Haluaon na binuan ni Yesus marasing sian pangatusion ni halak Yahudi taringot tu haluaon ni. Dan haluaon secara politis na binuan ni Tuhan ta Yesus laho memerdekaho jolmai, laho mangalehon haluaon ni dingolu ni jolma. Alai haluaon secara partodio do, secara rohani do, na binuan ni Tuhan ta Yesus na diperkenal hot Tuhan ta Yesus dingolu ni hita jolma. Ala memang mangihuton halak Yahudi bahwa kemerdekaan itu manang haluau ni bebas mangulahon mangihuton hagio ni roha, hagio ni daging ni nasida tanpa adong namelarang. Ima mangihuton halak Yahudi. Boy nasida marlomo-lomo mangulahon sesuatu di dalam kehidupan mereka tanpa ada larangan. Ima kemerdekaan dohot haluaon padapot ni nasida. Ala memang taboto do di zaman ni Yesus halak Yahudi dijajah halak Romawi. Jala ikut tunduk do nasida tuaka peraturan doho hukum na ditotopo pemerintah Romawi. Jala molo naing berlaku pewe hukum naing patupaon ni halak Yahudi ikonadong do pangidoan nasida manang izin sian pemerintahan manang kekaisaran Romawi dungipe boy diulahon nasida. Alanido Yesus menyatakan kepada orang yang hadir pada saat itu bahwa dia berasal dari atas, dari Bapa laho paluahon jolma sian perhatobanon ni dosai. Dan malua secara politis naing dohonon ni Tuhan ta Yesus di bagasa turpuk di bagasa mingguon, tetapi malua sian perhatobanon ni dosa do naing paluaon ni Yesus akajolmai. Asa dia jari Tuhan ta Yesus halak Yahudi naung gabe porsea di ibana. Tang sude halak Yahudi porsea di Tuhan Yesus ati penean nungaleleng halak Yahudi targoar songo bangso ni debata.
bangso nang maluas yan perhatobanan Mesir alay macari kok dope iko botoon nasida lapatan ni haluaw ni di bagasan ngulu nasida. Lasongonido nang hita akan ang porsia di Tuhan Yesus. Asa naing lambagas hita. Manada Yesus si huhut mangatusi sa luhut na binahin ni ibana di bagasan ngulum. Ado tujuan ni Yesus rotu portibion. Laho mangalehon haluaw. Mangalehon haluaw maluas yan perhatobanon ni dosa jolmai sahat tuna mate ibana di hau pinarsida asa jupang do haluaw ni di bagasan ngulu ni jolma. Di bah ini diajari Yesus na sida marhiti padohan di ayat 70 sadenon. Dungi di dok Yesus matuak ka Jahudi naung gabi porsia di ibana molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku. Parjolo di dok urat ni haluaw ni ima mian di hata ni Yesus. Adong tolu na patar na boy idaotta halak namian di hata ni Yesus. Parjolo di doko sitong ma gabe sisianna. Ayadong do halak Kristen manang halak na mangihutto Tuhan ta Yesus Kristus naso sitong dope ibana gabe sisian ni Tuhan Yesus Kristus. Arong dope iya kamang do taminang. Ay gudang dope halak Kristen tardo ibana si huton Kristus Yesus si alaydang mian di bagasan hata ni debata. Alay Yesus madokod di bagasan turpuk taon urat ni haluaw ni mian halak na porseai di bagasan hatana dan say holan porsea hita di Tuhan Yesus Kristus si alay ikom miad do hita di bagasan hatanai si tong mahita gabe sisianna ahado lapatan dinamian di bagasan hatana ima namangihutod jala makangoluhon ngolu ni Yesus di bagasan ngolu ni ibana. Ay Yesus do nagabe guru di hita do nagabe sisian di Tuhan ta Yesus Kristus lapatanna keteladanan naung niajarhon ni Yesus di bagasan ngulutta ikonido ulahonotta jala ido hanguluan di bagasan ngulutta songon halat na porsea ido tadda nasitong hita sisian ni Tuhan Yesus. Mian di bagasan hatani Yesus namar lapata doi rade manangihon hatani debata di sude partikian. Di sude partikian, di sude namasa, ikor rade manangihon hatani debata, unang binahen haputusan saleleng so ditangihon hatani debata. Ajo jodoh hita kamang do taminang, tabuat sada keputusan tang tasuk tutuhan dia do haputusan nata buati alai gabe hola mangasaho pikiran do gugut hita mabuat keputusan ni gabe olo haputusan nata buati bah ngaminya lai hape nang keputusan na hubuaton alata hilala boy hita mampu membuat sada keputusan ni tanpa kita tanyakan kepada Tuhan. Alayang di bagasa turpukta di minggu sadarion bolo binahin sada haputusan ikodo jolo tasukuton itu Tuhan mauliate ma di halak Kristen Batak terlumubi HKBP molorong sada ulaun Pitor Parjolo do almanak dibuka ibereng malmanakon ay dengkad 2 hari ninna asasi tong nanya dengkad 2 hari sudina mularong marulaur rupani manang terpasu-pasu bereng maju almanaki tanggal 3 ma terpasu-pasu non anak tahun mulo songon na baga do hatani Tuhani ba isi mabadain na sasi tong na sudiru dengkan hatani Tuhani dengkad do sude arin ni Tuhani ngaparjolo jolo dibuka hatani debata asaipe ditutuhon ulaun nang si pamasaonna
di keluarga. Dakolan ulau pamasu-masuon doho ulau memasuki jabu pe. Gapar jolo-jo di ida hatani Tuhani. Ala itu tuh unang holam mangida. Unang holam mabuka almanaki omma arina denggan di somma tabayaninna. Alai namian di hatani Tuhani ima ikom magulmi doi nang dingoluna. Boido jolma gudang do diatusi hatani Tuhan, tetapi firman itu bukan sekedar konsumsi parbinotoan ni hita hazol maun. Gudang do jolma songodi diapal do ayat-ayat Alkitab, bahkan buku-buku teologi dia baca begitu banyak, alai holas semacam konsumsi parbinotoan nasajo. Alai Yesus naing madokon molomian di bagasan hatakku setiap perilaku dia, setiap gulmit ningoluni ibana ikon marojahan sian hatani Tuhani sitong may ibana gabe sisianna. Paduahon tadaon naman na sitongi. Isedo hasitongani ima tu hatta Jesus si sendiri. Jesus do napadomu jolma tuamai. Ido asa didoko tu hatta Jesus di Yohanes 14 ayat onomi audo dalani dohot hasitongan dohot hanguluan dangadong nasahat tuamai ia so marhiteau. Boy tadaot tanasitongi ima Jesus Kristusi molomian hita di bagasan hatana, tinggal di dalam Tuhan itu. Bohado na tinggal namian di bagasa Tuhani. Anong ilustrasi songono nak kamangdo tamuinang. Molo tapa masuk aik tu sada galas, aik di bagasa galas. Tapa masuk batu, doho sada nai galas, tapa masuk kapas. Batu na pinamasuk tu galasi batui holan namarai doi. Alai hapas na tapamasuk tu galas na marisiaiki miad do aikinon di bagasan hapasinon. Jadi songon hapasido hala Kristen namian di bagasan hatana gabe tatadda nasitongi ikosongonido nguluni halak naporsea. Dia tetap tinggal. Dia tetap bersama dengan Yesus. Setiap tindakan yang dia lakukan itu, dia tetap bersama dengan Yesus. Jadi ditadda manasitongi. Dan salah lakka be ibana. Dan salah tindakan be ibana. Dan salah mengambil keputusan be ibana di bagasan nguluni ibana. Ala naung mian jala ditadda ibana nasitongi ima Jesus Kristusi nasitongi. Jala namangihu didokon paluaon ni nasitongi mahamu. Asa halak namian di bagasan hatani Jesus, namian di bagasan Jesus do ibana. Jala paluaon ni nasitongi maganup namian di hatana. Dung didok tu hatta Jesus songoni dang terjalo halak Yahudi padohan di Jesusi. Ala dirajumi halak Yahudi nunga bangso na malua nasida hape sasi tong nanian heado nasida tertaban. Heado nasida dibuang. Ido asa didokon nasida ai pinoparnisi Abraham dohami. Dang dung kami mengadop di halak bahasa dohonomu paluau mahamu tang diboto nasida aha namidok ni Jesusi. Ala memang halak Yahudi molo taringot tu parugamaon macai malodo nasida macai uduk do nasida taringot tu parugamaon ni nasida.
Alai Yesus naing madokon malua sian parhatobanon di dosa sida. Ala memang pusat dari semua perhambaan itu adalah dosa. Manusia yang terikat dosa akan menciptakan berbagai bentuk perhambaan dosa. Ido naing dohonon di Yesus. Asa naing malua do nasida sian perhambaan ni dosai. Unang benasida mangiro manang diihot dosai. Amo kamang do taminang sian turpukon bui dohonon na tuhita. Dan sudah halak na mangguari dirina na porsia tu Tuhan Yesus. Buitong mangatusi. Songon na nidok ni Tuhan ta Yesusi. Ala memang boido hita tadokon nang malua jala di palua Kristusi jala halak nang porsia di Kristusi alai di ihot dosa hidupe. Jala bahkan boy hita tidak memerdekakan orang lain manang paluahon jolma sian naniula ni ibana. Alai Yesus naing paatus sotu hita halak na porsea jalanamian di hatana malua ma ibana sian parhatobanon ni dosai. Dan Yesus memberi kemerdekaan itu dengan harga yang mahal yang melalui pengorbanan dari Yesus di bagasan ngulut tahun. Asa halak na mangguari dirina halak na porsia di Tuhan Yesus miam mahita di bagasan hatana. Ai dosa oddo hamuak kamangdo tamuinang urat ni manang pusat perhambaan ni hita jolma. Ai budu pi hatoban ni dosa hita sahatu partikiata saunari. Manusia yang terikat di dalam dosa sering tidak menyadari bahwa mereka telah diperhamba oleh dosa. Alani hatabuun di portibion na menawarhon buido hita gabe madabu tu dosai, gabe mate hati nuranita. Alai halak naung dimerdekakan oleh kebenaran itu. Halak naung dipalua hasit tongani haruslah berperilaku sebagai orang-orang yang merdeka. Harus berperilaku songon halak naung malua. Asa hamua kamang do taminang orang-orang percaya adalah bersukacita akan kemerdekaan yang diterima dari Tuhan. Jadi halak namarlas ni roha dohita ala naung dipalua Tuhani. Marilah kita berperilaku sebagai orang-orang yang telah merdeka, yang dimerdekakan oleh Tuhani. Unang behita songon nanidok ni turpuk taon di ayat 30 hatoban ni dosa do ganuk na mangula dosa. Hape nunga dipalua siya dosai. Molo siya rong dope roha nasai mamusuhi dongan buido gabi hatoban di dosa hita di bagasan ngulut taon. Hape nunga tajalo anugerah haluauni di bagasan ngulut ta. Berperilaku sebagai orang-orang merdeka adalah dia meniru, meneladani kehidupan Yesus sebagai keteladanan di bagasan nguluni ibana. Asa naing dohono ni turpuk taon, orang yang merdeka itu adalah orang yang selalu berjalan dalam kasih Tuhan sehingga dia mendapatkan sukacita itu ala naung dipalua Kristusi ibana.
atong hita do na pinalua ni Kristus. Hita do halak na porsea. Durus do mudar ni Kristus humokop pita ala ni dosata. Mari Bapak Ibu, miam mahita di bagasan hasit tongani ima Tuhan Yesus Kristus hasit tongani. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan diasi dohot holong ni roham naung dipapatar ho di bagasan ngulu nami nunga dileho ko haluau di habi malua hami sian parhatobanon ni dosa marhite nasinurum anakmu Tuhan Yesus Kristus humokko pami mate do ibana di hau pinarsilang laho paluaho kami jolma pardosaon. Totu jolma namarlas ni roha mahami ala naung pinaluan ni Kristusi hami. Asamia mahami di bagasan khatam. Asa sitok kami gabisi siamu. Asalam bagas kami manadaho hasit tongani. Ay hodo ali Tuhan hasit tongani. Marhite hatamdo hasit tongani. Asamia mahami tutu ali Tuhan. Asa diganu gulmit ni ngolunami. Totok kami maniru pabahenan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nago holongi. Boi hupatuduho kami diganup lakkanami, diganup pakkatayon nami, diganup ulaun nami, di dia pehami ali Tuhan mangalakka maringan di tonga-tonga ni portibion. Kupataridau kami songo jolma nang malua hami nang dimerdekahon Kristus Yesus hami. Unang tutu ali Tuhan hami nang ditotop poko di tonga-tonga ni portibion gabe batu sandungan tuakka na asing alai tong mahami ali Tuhan pabuahon haluau ni tuakka humaliang nami tuakka na jonok dohot kami asatong taruli na sida haluaon na pinatupam di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun nami. Mauliate madiho Tuhan moloboi hami di bagasa tikion manangihon hatam. Pasu-pasu mahatami ali Tuhan mian mahatami di bagasa ngulu nami asa holan marhite sian hatami kami mangalakka, kami berbuat di tonga-tonga ni ngulu namion. Sai pargugui kami marhiti tudim di parbadia. Asa anggiat boy tutu totong mian hatam di bagasan ngulu nami. Ali di bata amanami, huingot tami do negara nami di hari Selasa nanang ro 76 tahun nang malua manang merdeka sian penjajahan na asing. Malua hami tutu ale Tuhan sian penjajahan bangsa na asing. Gabe bangsa na mandiri hami saluhu nai alani silehol-lehom doi tu bangsa namion. Gudang nai tutu ale Tuhan naso merdeka dopenan nang tarduk merdeka hari. Gudang dope dihihot manang hatuban aka rakyat ni bangsa namion. Baik hatuban ni hauton
kemiskinan, doho akalan na asing. Di usia 76 tahun, saya lampatar matutua le Tuhan haluaun manang kemerdekaan ni di tonga-tonga ni bangsa namion. Terlumubi maluan ya kami sian na masa di pandemi COVID-10 siaon. Hirim rohanami le Tuhan, baluammu hami, baluammu bangsa namion, sian namasan waingon. Asaboy hami tutua le Tuhan, laho mangulahon akka ulaun nami songon na somal. Boy hami rap mamuji doho pasanga poko di tonga-tonga ni bagas cerom. Alanima di tanggal 22 na naing ro patupaon ni huriamma parmingguon di tonga-tonga ni bagas coromon. Saya totong mali Tuhan ho mani roy hami marhite nauduk kami dia ka prokes naung ditotopon pemerintah nami terlumubi kehadiran naro tonga-tonga ni bagas corom naung ditotopon. Boy hami ali Tuhan rak marpungu memuji pasangapon guarmu di tonga-tonga ni bagas coromon. Ali Tuhan debata manami perdosa nagurang dohami sesama dosa doho pangalasion nami asa tamahami gabe yanak komu doho majalo akka basa-basam na pinasahakmu di ngulu nami marsanga magwarmu marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maride mahita laos tapasahak ma peliata tu pembangunan tuhuria doho pembangunan. Lo Jesus dongan mi las rohan, Jesus i pangurupi las rohan. Hot hapor seaon mi dohot pos ni rohami mardongaton Jesus i las rohan, las rohan, las rohan. Mardongaton Jesus i las rohan marsinondang madiho ditang pakirimoni mardongaton Jesus i las rohan molo Jesus dongan mi las rohan jagaon naton dimi las rohan tiruon mo matotong damenang holong nai saleleng dingo lumi las rohan las rohan las rohan mardongaton Jesus i las rohan marsinondang madiho bitang pangkirimoni mardongaton Jesus i las rohan. Tatangya koma piliata tuado pandi debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut selehon-lehon naringgan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasatami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi leho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehoni Boni roni kamanagu Osado hogogoki Roni salu anaku Upasahati Tuhan Naso usato kudo. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaumu. Saya sauk malo maniroham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorho damena tutodim. Amin. Amin. Sian hami padita dohot parhalado namar hubas di minggu madogoton. Selamat hari minggu madihita saluhutna. Hamu akarwas ni huria totong mahita jamot diaka prokes totok kita martangiang mangidu tutu hatta asatung sidung COVID-10 sion siat tonga-tonga di bangsot tahun. Kata parpudi siak kami Horas madihita saluhutna. Horas.